Immikkut aallakaatitsinissatsinnut tikilluaritsi. Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsinissamut aggersaapput. Coronavirusimut tunngatillugu killiffik pillugu saqqummiissallutik. Kalaallisut KNR1-ikkut tusarnaarneqarsinnaassaaq danskisullu KNR2-kkut oqaasertaqassalluni. KNR.gl-ikkut aamma malinnaasoqarsinnaassalluni. Velkommen til vores direkte udsendelse. Naalakkersuisut har indkaldt til et pressemøde om status på udviklingen af coronavirus. Den grønlandsksprogede vil blive vist på KNR1, og den dansksprogede vil blive vist på KNR2. Du kan også følge med gennem knr.gl. Tikilluaritsi Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsinerannut. Tassa nualluussuup covid-19 pillugu killiffik ullumi sammisussaavarput. Oqaatigereersavarput ullumikkut tusagassiortunik katersortitsinermi misiliutinik inernernik saqqummiisussaannginnatta taannalu nunatta nakorsaanerata Henrik Lundbæk Hansenip immikkut nassuiaatigissavaa. Henrik, takanna. Tak for det. Ja, desværre har jeg ikke nogen nye prøveresultater. Misiliutinik tigusanik inernernik nutaanik peqanngilanga. Angallassinikkut ajornartorsiuteqarsimavagut. Tassa Kalaallit Nunaanni aallaraluarput piffissaalluartillugu misiliutit nassiunneqartut. Kisianni ajoraluartumik Danmarkimi kukkuluttortoqarsimavoq. Massakkut iluarsiiviginiarlugu ilungersuunneqartumik. Tassa allamik ilanngussilaarusuppunga misiliutissanik tigusisarnermut tunngassutilimmik. Tassa imaappoq. Amerlavallaanik tigusisoqarnikuunngilaq. Sisamanngornermi tallimanngornermilu. Ingammik Nuummi maani pissutsit taamaapput. Taamaammat kaammattuiumavunga. Kikkut tamarmik napparsimasut. Ersiutillit, coronarsinnaanerminnik ersiutillit. Peqqinnissaqarfimmut saaffiginneqqullugit. Pingaaruteqartorujussuuvoq uagutsinnut. Nakkutiginnissinnaanerput pissutsit ingerlanerannik. Tunillatsittunik nutaanik nassaassagaluarutta. Piaarnerpaamik taakku nassaarisariaqassavagut. Mattusimalersillugillu siaruaattoqannginnissaa anguniarlugu. Napparsimaguit nammineerlutit. Imaluunniit ungatinniittoqarpat ilaqutanni nappaateqartunik. Taperseeqataagit saaffiginnitsillugit taakku peqqinnissaqarfimmut. Tassa suli Kalaallit Nunaanni nutaanik nassaartoqarsinnaaneranut ulorianaateqartulerujussuuvoq. Siaruaanneq pinaveersimatissinnaavarput massakkut. Tunillatsissimasut tamaasa massakkorpiaq nassaarisinnaagutsigit inuiaqatigiit akornanni. Sapaatip akunnera naalerpoq massakkut, tamatuma taava kingorna. Tamatumalu kingorna ullut nalliuttut arlallit takkuttussaallutik. Kisianni taamaakkaluartoq peqqinnissaqarfik uninngaannanngilaq. Der er prøvetagningsmuligheder, både her i weekenden. Tassa misiliummik tigusiffiginnittoqarsinnaavoq sapaatip akunnerata naanerani. Og selvfølgelig i hverdagene efter. Soorunami sapaatip akunnerata naanerata kingorna ulluinnaat takkuteqqippata aamma misiliummik tigusiffiginnittoqariartorsinnaavoq. Men også i de efterfølgende, Aamma nalliuttuni tamatuma kingorna takkukkumaartuni aamma misiliummik tigusiffigitikkiartortoqarsinnaavoq peqqinnissaqarfimmut. Det vil gælde både her i Nuuk. Tamanna Nuummut atuuppoq. Og på kysten. Sineriammullu. Så alle må bidrage til. Taamaammat kikkut tamarmik tapiuteqartariaqarput. Taget de nødvendige prøver. Misiliutit pisariaqartinneqartut tiguneqarsinnaanerinnut napparsimasunit. Og samtidig er det jo lige så vigtigt, Peqatigitillugu pingaaruteqarpoq aamma. At alle de tidligere forholdsregler overholdes. Imaat iliuuserineqareersut attatiinnarneqarnissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Risikoen for en epidemi i Grønland. Kalaallit Nunaanni nappaammik siaruaattoqarsinnaaneranik ulorianaat. Er langt fra overstået. Suli qaangiutinngilaq. Tak. Qujanaq. Nakorsaanermut qujavugut aamma erseqqissaatigissavarput oqartussaniit kaammattuutit inassuteqaatillu sapinngisamik tamatta malinnissaannut pisussaaffeqaratta ippassaq misiliutit tigusagut tamarmik nappaateqartoqarneranik nutaanik tusagaqarfiginngilarput kisianni taamaakkaluartoq suli oqartussaniit kaammattuutit inassuteqaatillu ileqqoreqqusallu malinnissaat tamatta pisussaaffigigatsigu taamatullu eqqiluisaarnissarput angerlarsimaffipput qimallugu ingerlagaangatta ikinngutitsinnut ilaquttatsinnut suleqatitsinnullu immitsinnut ungasiartumik naapisimaartarnissarput taanna kaammattuutigerusupparput Naalakkersuisuniit. Tusagassiorfiit apeqquteqarnissaannut periarfissaq ammaakkusuppara takanna. Uanga apeqqutigissavara, kia arlassaq akissanerpaa taanna una, tassa sapaatip akunnera ataaseq qaangiuppoq, tunillatsissimasumik kingulleq nassaarigassiuk. Imaat taavalu aamma siusinnerusukkut oqarnikuuvusi soorlu sapaatip akunneri marluk tunillatsittoqarsimanngippat taava nunatta ammaqqinnissaa, Nuup ammaqqinnissaa eqqarsaatersuutaasinnaasoq. Tamanna pillugu arlaannik suliaqarpisi? Ja, det har vi bestemt. Tassa suu taamaappoq. Vi prøver hele tiden at være forud. Tassa siuarsimaniarsarivagut. Alle de muligheder, der er. Periarfissat assigiinngitsut oqallisigivagut massakkut. Men kisianni det er også helt afgørende lige nu, massakkut aamma pingaarutilerujussuuvoq. At vi er sikre på, at der ikke qularutigissanngikkipput tunillatsissimasoqarnissaa inuiaqatigiit akornanni taamaattoqartarsinnaasoq. Tassa taamaammat aamma mianersuupparput. Mianersorpugut kisianni Kim Kielsen ataasinngorpat nalunngisakka malillugit Kim Kielsenip pissutsit erseqqinnerusut saqqummiuttussaavai ataasinngorpat. Ukua misissukkut kingulliit takutippassuk tunillatsittoqarsimanngitsoq taava inerteqqussutit sorliit siulliullugit ammarneqarsinnaappat? Kim Kielsen nammineerluni erseqqinnerusumik nassuiaateqarumaarpoq qasukkaavigisassatsinnik. Uanga isiginiassavara siaruaattoqarsinnaanera nappaammik. Naammannginnami Imaat ersiuteqanngitsoqarnera naammannginnami kisimi. Tassa aamma tassa uanga isumannaartussaavara piffissakkut eqqortukkut misiliutit eqqortut tiguneqarnissaat. Tassa oqaannarpunga uanga, isumaqarneq naammanngilaq. Naammanngilaq tunillatsissimasut amerlassusaat isiginiaannarlugit ulorianartoqarami suli. Napparsimasut taavalu nuallunnermik aamma malunnaateqarsorisut misissortinneqarnissaat kissaatigivat. Kisianni ukua sapaatip akunnerani uani ataatsip ingerlanerani tunillatsittoqarsimannginnera eqqarsaatigalugu illit nammineerlutit soorlu pitsanngoriartortoqarpa tamanna illit nammineq isummat eqqarsaatigalugu? Tak. Tassa isumalluarnissamut tunngavissaqarluarpoq. Kisianni qularutiginngilluinnartariaqartussaavarput eqqortunik piffissaq eqqorlugu tigusisimanissarput misiliutinik oqarsinnaanngortinnata ulorianartueruttoq. Tassa massakkut tassa siusinaalaannguannginnissarput pingaaruteqartorujussuuvoq matumani qasukkaatigata. Qularuteqanngilluinnarluta naliliisariaqarpugut matumani. Tassa nalliuttorsuit massakkut. Tassa aajuna qanillilluinnarpoq poorski, tassa nalliussuneqarnera qanillilluinnarpoq. Taamaalilluni aamma inuppassuit nalliuttorsiornissamut pisiniarrassinnaanerat naatsorsuutigineqarsinnaalluni. Ivitsus qujakitsoq imaat, soorlu inuppassuit ataatsikkut katerinnginnissaat pisiniarfinni eqqarsaatigalugu arlaannik Naalakkersuisuninngaanniit ilissi qanoq iliuuseqarpisi soorlu nakkutilliinerit eqqarsaatigalugit imaluunniit inuit ataasiakkaat namminneq mianersornissaat, taanna innersuussutigiinnassavisiuk? Naluneqanngitsutut nualluussuup covid-19-ip takkunnerata kingunerisaanik allattoqarfimmik pilersitsinikuuvugut oqartussat assigiinngitsut susassaqartut, tassani ullormiit ullormut pisut, taavalu ullormut arlaleriarlutik nalilersuiffigineqartarlutik, aamma mianersorfissanik assigiinngitsunik taavalu paasissutissanik siaruarterinermut taakku nalilersuipput, taamaattumik pissutsit siumoorlugit oqaatigereersinnaanngilakka sapaatip akunnera tulliani sapaatip akunnerilluunniit marluk qaangiuppata susoqarnissaa taanna soorlu nunatta nakorsaanerata oqarneratut pissutsit mianersortumik takoqqaariartigit qanoq ineriartornersut, sukatikkat peqqussutillu assigiinngitsut qanoq iliuuseqarfiginissaa taanna siusippallaarpoq massakkut oqaatiginissaanut, kisianni qularnanngitsumik Naalakkersuisut siulittaasuata sapaatip akunnerata tulliata aallartinnerani tusagassiortunik katersortitsinermi iliuuserisat assigiinngitsut suussanersut ilaatigut naliliiffigineqartussaassammata, taamaattumik naammagittarallartariaqarpugut. Politeeqarfimminngaanniit maaniittoqanngikkaluartoq aamma apeqqutigeqqilaassavara tassa, uani imigassat matoreernerata kingorna perulluliornerit, angerlarsimaffinni perulluliornerit imaluunniit allani perulluliornerit inuilluunniit amerlasuukkaarlutik qulisinnerlugit kateriittarnerannut politiit takkuttarsimanersut apeqqutigilaarusuppara, tamanna ilisimasaqarfigigussiuk. Politiit sulineranni qanoq misilittagaqarnera pillugu isumaqarpunga politiit susassaqartut takkuteriarpata tusagassiortunik katersortitsinermi taakku apeqqutit sapaatip akunnera tulliani akineqarsinnaajumaartut. Kisianni Soorunami allatuulli aamma soqutigivarput iliuuserineqartut qanoq sunniuteqarsimanerat taavalu qanoq pissutsit killiffeqarnerat taama paasissallugu aamma uagut naalernigatta. Kommunit tassa peqquneqarsimapput tamakkua soorlu pinngitsuuisinnaajunnaartut ikiorneqarnissaat kommunit isumagissagaat. Imaat naalakkersuinikkut suli tamanna aamma attappisiuk? Oqarnittut covid-19-ip akiorneqarnera pillugu allattoqarfimmi oqartussat ilaatigut kommunininngaanniit suleqataaffigineqartut pilersinneqarnikuuvoq, taamaattumik tassani immikkut ilisimasallit assigiinngitsut peqqinnissaqarfimmi isumaginnittoqarfimmi kommuniniit ilaalu ilanngullugit kattuffinniit aamma peqataaffigineqartumik allattoqarfimmik sulisoqarpoq, taamaattumik uani ikiugassat tamarmik napparsimasut malunniuteqartut taavalu immikkut ikiortariaqartut taakku aamma mianerinissaannik oqariartuuteqartoqareernikuummat naatsorsuutigilluinnarpara aamma pinngitsuuisinnaanngitsut taakku immikkut iliuuseqarfiginissaannut aamma eqqarsaateqartoqareersimasoq. Naatsunnguamik naggataatigut imigassat matuneqarnerat sivitsorneqassava, matoqqatinneqarnerat sivitsorneqassava maani Nuummi Qeqertarsuatsiaani Kapisilinnilu? Maannagaaq oqaatigereersinnaanngilara qanoq iliuuseqartoqassanersoq, kisianni soorlu nunatta nakorsaanerata oqaatigigaa siusippallaarpoq allatut naliliisoqarnissaanut, taamaattumik maannagaaq nutaamik paasissutissaateqanngilanga uanga iliuuserineqarsimasut qaqugu qasukkartinneqassanersut, taamaattumik pissutsit piffissami aggersumi takutikkumaarpaat qanoq iliuuseqartoqassanersoq. Qujan. Qujan. Henrik, til at starte med, der er dukket flere opslag op på Facebook omkring Facebookimi sulisussaaleqineq pillugu Facebookikkut oqallinnermi saqqummiussisoqarpoq. Sulisussarsiornermillu takussutissaqartoqarluni. Massakkut pissutsit qanoq ippa sulisussaaleqinikkut? Maannakkorpiaq peqqinnissaqarfimmi sulisoqarniarnikkut ajornartorsiuteqanngilagut. Soorunami unammillernartoqarpoq, ajornartorsiuteqarpoq. Suliartortussaagaluit taartaallutik takkutinngitsoortut. Kisianni tamanna iliuuseqarfigalugu aallartereerpugut. Danmarkimi peqqinnissamut ministeriaqarfik suleqatigalugu ilaatigut isumannaarniarlugu, tassa Kalaallit Nunaannut angalasinnaaneq ammaanniarlugu, danskit peqqinnissaqarfianni sulisunik maanga nuussisinnaanngornissaq anguniarlugu pissutsit massakkut tuinneranni. Qujanaq. Angalanernut tunngatillugu tassa nunamut maanga, nunamiillu maanga qassit timmisartuunneqartarpat piffissami maani? Apeqqut. Taanna akisinnaanngilara, taamaattumik immaqa nunatta nakorsaanerata misiliutinik assigisaanillu qanoq annertutigisumik angallassisoqarnera taanna pisariaqartitsisoqarneralu itinerusumik oqaaseqarfigisinnaammagu nakorsaaneq akissuteqarnissaanut periarfississavara. Det var ikke et spørgsmål om prøver, det var, hvor mange mennesker, der bliver fløjet ind og ud af landet. Tassa apeqqutaanngilaq misiligutit timmisartuunneqarneri inuilli ukua nunamiit nunamullu angalasarnera qassit apeqqutaasoq matumani. Uanga akuersissutinut tunngatillugu akuleruffiginninngilanga. Tassa kisitsisit, inuit qassit timmisartuunneqartarnersut kisitsisaatiginngilakka. Kisianni kikkut tamarmik inuiaqatigiinni pingaarutilinni suliassallit timmisartuunneqarneri ajornartorsiutigineqanngilaq. Aamma saniatigut oqaatigisinnaavara, akulerutsinneqarsimavunga sulianut ataasiakkaanut ulluni kingullerni marlussunni. Ilinniartut inuusuttullu allat ilaatitaasut timmisartuussinermi taakkununnga. Tassa takunnissinnaanera malillugu. Tassa angalanissaannut innersuussagut ilaatinneqartarput. Tassa angalajumasut ilaatinneqartarnerat takunnissinnaanera malillugu ilimagaara. Kingullermik aperigatta Kalaallit Nunaanni misiliutinik misissuisinnaanermut atortussat neriuutigisarsi poorskinnginnerani takkussinnaasutut naatsorsuutigisasi. Qanoq isikkoqarpa taanna massakkut? Ippassaq atsiorparput isumaqatigiissut Kalaallit Nunaata avataani suliffeqarfimmut. Tassa piaarnerpaamik Kalaallit Nunaanni misiliutinik misissuisinnaanngortussanngorluta. Tassa massakkut ingerlapparput, assorsuaq sulissutigaarput aaqqissorniarsaralugu. Taamaalilluta nammineq misissuisinnaanngorluta. Peqatigitillugu aamma allamik misiliummik ingerlatsivugut. Tassa pisiniarsaraluta misissuutinik pisariinnerusunik pisiniarsaraluta. Ajornannginnerusumik atorneqarsinnaasunik. Aamma massakkut Danmarki nakorsaatinut aqutsisoqarfik ikiuteqqullugu qinnuiginikuullugu. Kalaallit Nunaata pingaarnersiuinermi salliutinneqarnissaa qinnutigalugu. Tassa imaakkami naak aningaasannanniutinut tuniniagalugit. Nakorsaatinut aqutsisoqarfik Danmarkimi sunniuteqarsinnaavoq pilersuinermi naalagaaffeqatigiinnerup iluani. Oqartussaaffimmi annertuumik peqarput. Kisianni suli takkutinngillat taakku. Una tassani ajornartorsiutit ilaagaat, taakkua pigilerusukkagut marluk USA-mi pilersitaagamik. USA-juna tassa aamma ajornartorsiortitsisoq arlalippassuartigut. Nammineerlutillu atorfissaqartitsisorujussuullutik piffissami matumani. Tassa taamaammat naatsorsoruminaappoq qaqugu Atlantikkut ikaarlugu nassitsiumaarnersut atortussatsinnik. Tassa tamanna tunngaviuvoq ilaatigut. Pissutaasunut ilaavoq suliniummik annertuumik aallartitsinitsinnut. Tassalu Kalaallit Nunaat nammineerluta laboratoriamik covid-19-imut tunngassutilimmik pilersitsiniarnitsinnut. Nalunngilluinnarparput. Taamaaliorneq aamma arlalitsigut ulorianartortaqarsinnaasoq. Tassa taamaattoq ingerlalluartinniaraanni nukippassuarnik atuiffiusussaavoq. Tassa pilersaarutaavoq immikkut ilisimasallit marluk tikisissagigut ullualuit ingerlaneranni. Qujanaq. Qujan. Taava tusaarusussinnaavara. Tassa tunillatsissimasunik nassaanngissimalerpugut ullorpaalunni. Inuit taava toqqissisimaleriartorput, immaqa taava imaassinnaavoq Nuummi tunillatsissimasoqanngitsoq allanik. Taavalu sapaatip akunnera naalerluni nalliuttullu takkutilerlutik. Massakkut Massakkorpiaq malittarisassanik, innersuussutinik malinnikkuminaatsitsisoqartillugu iliuusissanik isumaliuteqartoqarpa? Ullormiit ullormut killiffik nalilersuiffigineqarpoq. Aamma immikkut ittumik iliuusissanik pisariaqartitsisoqarsimatillugu tusagassiortunik katersortitsinermi iliuuserisat ingerlaavartumik saqqummiunneqartarput. Aamma oqartussat nittartagaat eqqumaffigeqquakka peqqinnissaqarfiup ataani akileraartarnermut aqutsisoqarfiup ataani inuussutissarsiornermut pisortaqarfiup ataani ilaalu ilanngullugit susassaqartut ingerlaavartumik paasissutissanik nassiussuipput. Aamma killiffipput soorlu nunatta nakorsaanerata oqarneratut mianersornissamut suli pisussaaffeqarpugut aamma nualluussuup tuniluutinnginnissaa tamatta mianerisassaraarput. Taamaattumik naggataatigut kaammattuutigeqqiinnarusuppara mianersortumik pissuseqarneq maannakkumut ingerlanneqartoq taavalu kaammattuutit inassuteqaatillu tamatsinnit malinneqarnissaa taanna pisussaaffigigatsigu aamma erseqqissaatigisariaqarlugu eqqiluisaarnissamik oqariartuut taanna uteqqittariaqarpoq tamatsinnut pisussaaffiummat. Taamaattumik sapaatip akunnera qanoq iligaluarpalluunniit nalliuttut qanillisimagaluarutsigilluunniit pissutsit allannguuteqanngillat, mianersortariaqarpugut. Aamma taanna maannakkumut oqartussat kaammattuutaannik naalarninissaat innuttaasut kaammattuutigeqqiinnassavara. Regner vi med testsvar i morgen? Aqagu naatsorsuutigaarput aqagu akissutisianik tigusaqaqqikkumaarnerluta. Naatsorsuutigaarput kingusinaartut misiliutinik misissuisarfimmut taavalu nassiunneqartut kingulliit ippassaq taakku arfininngornermi akissutisiumaarlutigit. Tassa ullut misiliutinik tigusiuartarpugut nassiuttarlugillu piaarnerpaamik. Tassa neriuutigilluinnarparput. Kikkut tamarmik qanoq ersiutillit nappaammut peqqinnissaqarfimmut saaffiginnissasut. Taamaalilluta misiliutinik nassiusseqqittarniassagatta. Taamaalillutalu nakkutilliinerput pitsaanerpaamitikkumallugu iliuutsigullu innuttaasut. Tassa isumaqarpugut innuttaasut malinnilluartut, peqataalluartullu siaruattaaliuinermi pingaarluinnartoq matumani tassaavoq. Inuit kikkut tamarmik kukkunatik malinninnissaat. Amerlanerpaarpaarpaallu ajunngitsumik iliorput. Tassaavorlu pingaarutilik iluatsinnissamut. Qujanaq. Naggataanut innuttaasunut. Tassa weekendimi misiliutinik tigusisoqartarnissaanut. Tassa attaveqatigiinnermut immikkoortortaminngaanniit tamanna siaruaanneqarumaarpoq. Sapaatip akunnerata naanerani tusagassiortunik katersortitsisoqassanngilaq immikkoorluinnaq pisoqanngippat soorunami. Qujan. Qujavugullu soorunami tusagassiortunik katersortitsinitsinni najuuttunut taamatullu nunatta nakorsaanerata aamma erseqqissaateqarnissaanut periarfissamik atuineranut qujavugut aamma kaammattuutigissavarput innuttaasut oqartussanik kaammattuutit inassuteqaatillu malinnissaannut tamatta pisussaaffeqaratta aammalu eqqiluisaarnissarput aamma eqqaasitseqqissutigisariaqarparput taamatullu immitsinnut mianersortumik, ungasissumik, attuanngitsumik immitsinnut naapittarnissarput taanna qanigisatsinnut, ikinngutinut, suleqatinut avatangiisitsinnullu kaammattuutigissavarput. Qujanaq. Tassalu coronavirusimut tunngatillugu killiffik pillugu tusagassiortunik katersortitsineq. Eqqaamallugu KNR-imi nutaarsiassaatigut knr.gl-ikkut atuarneqarsinnaammata. Ilaatigut coronavirusimut tunngassuteqartut. Unnugulu pisarneq malillugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut Qanorooq aallakaatinneqarumaarpoq, ulloq atorluarisiuk. Vi skal til at afslutte vores direkte udsendelse. Du kan læse de seneste nyheder om blandt andet coronavirus på vores hjemmeside knr.gl, og Qanorooq vil blive sendt i aften klokken 19.00. Vi siger tak herfra.